To aphrangsi neli ahin pen adap keme kardom pilo. Kardom. Lasi pini adap ne puthot labangso a-video tuve apor selamsi labangso chatai along pedap nanglitum athengno vanlo. Labangso a-video lake patumi 17 December APHLC akimi amahang pathek pon tanglo. Lasi labangso amahang kapathek pon ladak Diphu Gaboi kapathu aklam along penang an armu kapachetongji aphansi alangtum akemang pon dolo. Bonta alangtum plengpredetlo. Keplengpredet athe abangke pini Karbi Anglong arat inglong atok ano kedo atum ta chini. APHLC ke kedotang APHLC ke puthot amahang pathek thuvai avelo pu labangso aputhak kadokave ta chini. Lasi labangso meeting along ilitum theklonglo monit kompik. Bang suri isi la-an sechot amui si doji, ba bang suri isi amui si doji. Ilitum la social media along itum theklonglo. Lasi ilitum Karbi Anglong ke district kethom pen 10 lakh above population kedo. Lasi alangtum kepachetongpikji aphansi akemang pon dolo sitame dunvang avedetlo. Apotsi district kethom a-Karbi inglong atok ano kedo Karbi atum aphan ta chorolo. Nanglitum khenodak asong lapen khenodak abidi ke nanglitum chekroidunde pu angthek ladaksi theklonglo apotsi nanglitum aphan chorolo. Kedamtang pen tame Sar J.I. Kathar ilitum aphan Karbi arat atum aphan ethan pemelo, epachini pemelo. Alangli jakong pen kali, alangli kether pen kali, bonta ilitum constitution aron pensi ilitum aphan ethan pemelo. Pini Karbi arat atum penang an chinilo, keme kehingno ilitum chini pon longlo. Lasi ilitum kachini ajakong dolo pusi neli Karbi Anglong la district kethom a-Karbi atum aphan ta chorolo. Lasi patumi ladak 17 December ladak Diphu Gaboi kapathu aklam along la APHLC amahang kapathek akimi asong pu alanglitum kepethek pon along MLA Dorsing Ronghang lam keningje lapen ladak James Hanse lapen Augustine Kramsa lapen Peter Tisso lahai atum aputhak alamsi neli dak labangso chatai along kaningjedunji. Sob BJP along kedo a-leader atum saise lapen sob BJP along kedo achamacha atum saise. Lale kopusi ilitum opposition party pu itum ketin unpo. Tin-e mati di. Lasi regional pen opposition atum ke chelang toitelo lake. Pini APHLC atum a-meeting along amoka BJP Dorsing Ronghang nangdun ma? Nangdunde mati di. Amoka Education EM Richard Tokbi nangdun ma? Nangdunde mati di. Amoka batai sip aksi Tuliram Ronghang nangdun ham do ma? Ave mati di. Kopi pulo ma pulote, atovar masi prekjam, akamatha masi prekjam, aron masi prekjam. Halatum ke hemprek hanghe, itum ke hemprek hangji. Halatum ke me, pu kehingno. Kopusi kecheton unpo, non ke lapu kalidetlo. Halatum keme kehingno ta latum isivetlo. Nanti latum ke BJP lo. James Hanse pulo, itum ke political ke itum ke chepahelovingji pusi pu. Nelitum ke political agent pen klemkle pu. Ante nanglitum political agent pen jongsi klemkle pulote, kosonsi ante parliament along hemprek kehangdun mepo ante? Nanglitum ta political agent jongsi klemkle pute, APHLC ta kesengji mata akam avelo. Nanglitum lapu pu dophrong oi. Nonke nanglitum a-party kesengdet. Netum ta hemprek kehang asong lo, Article 224A ke netum kepachunvekpo pusi nanglitum pulo. Ante labangso Article 224A kepachunji aphan ke political issue pen kali pute hadak parliament along dun longji ma? CM, EM, MLA, MP an jongsi padu, klemdunde pulote haladak kopusi parliament along hemprek kehangdun longpo? Lake nanglitum pachobei lo nanglitum ke. Ako nanglitum ke kopusi kethurji lang, kopusi political nanglitum ke kedojilang. A political amatsi BJP alongsi kedo tangtanglo bo. Nanglitum konatsi nangtum MP ta kehang athai dolang. MP ta Amarsing Tisso dotanglo ke. MLA ta Dorsing Ronghang atum dolo ke. Revenue EM ta dotanglo ke. Education EM ta dotanglo ke. CM EM ta dotanglo ke. Thur athai avelo, mate nangtum ke pok aphan chot, rat aphan kepamanghuji aphan chot ke. La non netum kejapon, Sir J I Kathar aphan, asong aphan, ajakong apabobji aphan lapen nanglitum kaphalangnoji aphansi keklem chot ke. Nanglitum ke ini phungphang aphan chot. Lapen nanglitum ke la atumi a-meeting ke lake nangtum ahok ke APHLC a-meeting pu nangtum amahang pathek kali nanglitum ke. Pini ilitum ladak Diphu along ilitum theklong daklo. Pini ilitum ladak 17 December arni ke ilitum theklong daklo. Alangtum ke Article 244A, Hemprek kehang apharman Autonomous State aphuthak puta kepu. Alangtum ke ako political akam klemkle puta kepu. Te political akam klemkle pute Autonomous State ta longlelo, hang thekthelo. Lapen hadak Parliament along ta lidundelo. Parliament along jasi lidunde pulote, MP anta mathadunde, akemangdun ave pulote, MP ke chodun longra. Hadak Parliament along chedandun longji ho netum amat pu. Jongsi kematha ave pute lake nangtum rong ro kejuilo. Ale avelo nanglitum. Lahelo nanglitum ke keklem tap nanglitum ke. Nanglitum apok lamna aphan nangtum ke kaphalangno binong atum Karbi akhei aphan nanglitum ke jakong kachevar binong nanglitum ke. La atumi a-meeting ta nanglitum Hemprek longlo tik netum sangse pu nangtum hang mante. Nanglitum no Autonomous State, no rest pu nangtum hang mante. Slogan neke hang haihe. Ansi nangtum Hemprek kehang asong pu. Kopusi ningje hailo nanglitum rat aphan. Nangtum slogan hanglo mante. Netum APHLC a-meeting ting netum ke rong asar longle puji. APHLC longle puji. Hemprek longle tik netum sangse. No Autonomous State, no rest pusi netum kehang hang. Ante nanglitum atumi abang ke APHLC Hemprek apharman pusi nanglitum pulo. Nanglitum Hemprek apharman pulo. Nanglitum Article 224A aphan pulo. Nanglitum Autonomous State si nangtum kehang pulo. Chelangpet, chingrupet pensi netum ke ha Parliament an mate ha Hemprek kehang sitame netum ke palongvekpo pusi nangtum pulo. Ante nanglitum slogan hanglo mante. Nanglitum no Autonomous State, no rest pu hanglo mante nanglitum. Nangtum ke pachobai an ke nangtum ke damasi nangtheklong laplo lasi Karbi Anglong arat do atum atumi ilitum theklonglo. Alangtum Hemprek kehang asong pulote choisi no Autonomous State, no rest pu hang haihedetlo. Alangtum Hemprek longle tik netum sangse pu choisi hang haihedetlo ante. APHLC longle pu choisi hang haihedetlo ante. Ha? Lahelo nanglitum ke pachobai pu ke lahelo. Lake nangtum ke BJP a-meeting lo. Slogan hanghe, BJP atum ke no Autonomous State, no rest pu ke hanghe. Ante atumi ke hanghe. Ante nangtum halo ma, nangtum ma Article 244A kepachunji atum lo ma. Kepachunji kali atum kevarpo nanglitum. Autonomous State ta nangtum ke kepavirpo nanglitum. Karbi Anglong Autonomous Council ke amen kepapraipo nanglitum. Ansi nanglitum si kachependak. Ako atumi a-meeting along ke theklonglo je lake APHLC meeting kali pu aphrang pen itum social media along pen paklangdunlo ke. Kali mati. Komat ma hadak dolo. Sob BJP along a-leader atum saise si totchom. Ante ha keputhu abang ke ako putholo netum Hemprek kehang Autonomous State aphan. J I Kathar keklem APHLC ke duplicate pusi kepu. Duplicate pusi kepu, nangtum halo original pusi kepulo. Slogan ta hang haihe. Kopi ale a Hemprek kachesong Karbi apharman lake. Lake nangtum apok apharman chotlo lake. Lahelo nangtum rong ro kejui atum nanglitum ke. Thangta kali, thangta ale vangve. Nangtum the meeting doji aphan chot. APHLC atum aphan kapinremji aphan chot. Kaphalangnoji aphan lake RSS Bongho Sena atum abidi chot lasi dak klangdak, nangklangdak lake. Ta nangtum hangnon te Hemprek apharman kachesong asi angtong padunnon te. No Autonomous State, no rest punon te. Hemprek longle tik netum sangse punon te. La ani kehang haihe punon te. Ha kedo ta BJP amonit saise. Ha keputhu abang ke netum ke Autonomous State kehang pusi pu, ako political ke klemkle sumse pu ta pu. Ante political jongsi sumse pute ha Delhi along ke, Delhi along Parliament along ke kopusi ante kelutdun longpo ante. Pini Sir J I Kathar hadak lutdun long ma jo. Lutdun longle mati di. Opposition atum ke lutdun longle. Hala non MP Horen Sing Bey si, Amarsing Tisso, MP Amarsing Tisso si lutdun long chotji ke. Lasi nangtum si political ason pulote nanglitum ke lake kepachobei-lo, dak amatsi jutkoklo ke nanglitum kepachobei ta. Nanglitum labangso asong keseng ke ladak amat arnisivet aphan anvetlo nanglitum ke. Tadi political jongsi sonsi pulote dak India ke democracy ason, democracy si aron si kelang. Ante nanglitum jongsi political keklemkle pute lake nanglitum Hemprek kehang asong kali, nanglitum bang ro kejoi atumlo. Hemprek kehang asong pute slogan ta hangpo. Ha MP kemandun ra, MP along, parliament along lam chedan longji pusi mangpo. Nonke tha kemang ta ave ke. Lalo lasi la alangtum ke Hemprek kehang asong kali alangtum ke, poklana atum. Lapen alangtum ke Article 224A aphan si alangtum akemang pulo. Autonomous State aputhaksi alangtum ke non kemang pon pulo. Ante kopi apotsi alangtum, kopi Hemprek kehang asong si alangtum no Autonomous State, no rest pu anta alangtum slogan ta hanghaihedet ma? Hanghedet ma? Lalo nanglitum ke BJP a-meeting pu ke nelitum nangchini-alo. Nanglitum ke chek ke be pensi nanglitum ke RS Bonghosena atum pensi nanglitum ke handward mate a-link do pu ke nelitum chini-alo. Lasi neli labangso video selamsi neli labangso achatai along vanlo. Alangtum patumi 17 December ladak Diphu Govt Boy kepathu aklam along alangtum APHLC akimi asong keseng pu labangso meeting along alangtum amotto ke-en kemepik setame alangtum akam abang ke thangta avedet, rong ro kejoi nangnak aput aputhaksi neli labangso tove labangso video selamsi pini labangso a-video puthot nanglitum Karbi arat along vanthulo. Lasi alanglitum lake kepachobei thektiklo lapen kepamanghu thektiklo. Alangtum jongsi Hemprek kehang asong pulote, alangtum jongsi ahok Karbi apharman pulote, alangtum kopi apotsi slogan ta hanghaihedet ma? Alangtum kopi apotsi no Autonomous State, no rest pu ta alangtum hanghaihedet ma? Alangtum jongsi All Party Hill Leaders Conference, APHLC, jongsi alangtum pute ko, alangtum asong si keseng binong mate kopi apotsi APHLC long live, Tribal Unity long live, Sixth Schedule long live pu pi apotsi latum hanghaihedet ma? Hangthekhedet ma? Dei. Dak amatsi klangdaklo. Ako alanglitum pulo je nelitum ke Autonomous State aphuthak lapen nelitum ke Article 224A si kepachunji, lasi akemang pon. Je Hemprek kehang asong onglo setame asong ke-ong non pu anta pleng thekthe apotsi nelitum ke thurpaklo lapen nelitum Hemprek kehang asonglo pu alangtum chipu. Seta ako ningje thulo je nelitum ke Hemprek kehang asong, Hemprek kehang asonglo setame nelitum ke political ke nelitum ke sunse pu. Eti ko political jongsi sunse pute kosonlo te parliament along kedun ponte. MP chepamandet te ke hadak dun longle. Pini apra a party kaprek ke opposition party te ke hadak parliament along dun longle de. Pini Sarjahai Kathar setame Hemprek aphan aning hangpiklo. Keningje aphan aning hangpiklo. Te kopi apotsi alangliphan ta parliament along hanghedetlo. Hala thengno thekthe non. Hangnon hanghe non, amek jangnon chonnon. Hala Amarsing Tisso aphansi hangpo. Ante lake political agent mate political issue pen kali pute hadak pusi kedun longpo te pusi Hemprek kevan thek ponte. Article 224A pusi alang maching kin long ponte. Lake dak amatsi pachobaidetlo. Pi apotsi alangtum ke political pen chepahelovingji lapen itum ke political issue ba political pen itum ke sun-un-e pu pi apotsi kepulo. Alangtum ke sun amatsi athai avelo. Alangtum ke BJP ke. Non CM EM ta dolo. MLA MP ta dolo. CM EM ta dolo. Te alangtum ke political kesun amatsi akam avelo. Alangtum amatsi kedo tangte kesun athai avelo, lake rat atum aphan kepachobei pon avelo ladak ke. Lalo, lasi alanglitum amotto ke-en pen kemepik setame alangtum slogan ta hanghaihe pu lake rat aphan pachobei thekpiklo. Rat aphan pachobei thektiklo lake. Palu un te palupo pulo. Ta pini lulelo. Pini Sarjahai Kathar kethan ko-an ne Karbi Anglong arat atum aphan pachini tanglo. Matha than pame tanglo, paklar pame tanglo. Lasi lule. Lapen Karbi arat atum lule nonke. Inglong kedo arat, thoi kedo arat, lapen atok ano kedo arat atum tame lulelo. Nanglitum lake poklana aphan chot. Lalo lasi labangso video pen nanglitum aphan nangkarju ke lahenlo. Nanglitum jongsi Dorsing Ronghang pulo je, J I Kathar kejapon APHLC ke lake duplicate pusi pulo. Ante nanglitum original pute nangli arpu pen che-oji ma ante. Pini nangtum Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum an arpu che-o-et pensi nangtum Hemprek hangpo pu nangtum pu thekji ma. Che-o noi ante, nangtum APHLC atum ke opposition party penang mati di, arpu pen che-o-et noi. Anke nelitum nangkroipo. Nanglitum APHLC longle pon ta nangtum hang haihe. Sixth Schedule longle pon ta nangtum hang haihe. Tribal Unity longle pon ta hang haihe. Hemprek longle te itum sangse pu ta hang haihe. No autonomous state, no rest pu alam kepuji aphan ke aphi alam lo. Political ta sunse pusi pu thorong. Ante nangtum political jongsi sunse pute konatsi Hemprek kehang athai dolang ante. Komat lo ante dak India along ke democratic aron si kelang apotsi komat lo ante hadak kedun pon ante. Komat lo ante Karbi atum Article 224A akemang ke komat lo hadak chingkidun pon. Pini dak rong along, dak Diphu along chardak ran avelo nanglitum. Ante nangtum rong ro kejoilo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum ke nangmanghudunde. Nelitum ke nangchup nangjokludunde nelitum. Lalo. Lasi labangso amahang pathek a-APHLC pu abang ke lake nanglitum APHLC aphan kapinrem-ikji aphan chot. Lasi nanglitum keklem atum an aphan condemn lo. Kardom.